Primeiru-Ministru Xanana rekoñese hanorin estudante ho lian materna nu'udar pasu inísiu ba estudante sira hodi aprende língua ofisiál. Xefe Governu, Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o asuntu ne'e iha ámbitu debate proposta lei OJE 2026, loron daruak nian, iha Parlamentu Nasionál, hodi hatán ba preokupasaun bankada Fretilin iha proposta OJE 2026. Ministériu Edukasaun hakarak espande tan utilizasaun lian materna hodi hanorin iha eskola públiku sira iha futuru. Nune'e deputada bankada Fretilin, Nurima Ribeiro Alkatiri, konsidera governu la iha vontade polítika no la sériu atu promove lian ofisiál iha eskola sira. Nia parte preokupa no husu atu hadi'a polítika ba língua iha eskola, tanba nasaun viziñu Indonézia rasik daudaun ne'e hakarak atu hanorin língua portugés iha eskola. Cinco, liu ona 1500 pessoas, maibé iha eskola kontinua falta profesór. Vontade polítika atu promove lian ofisiál iha eskola la sériu. Iha proposta OJE 2026, governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, hakarak espande tan utilizasaun lian materna hodi hanorin iha eskola públiku. Iha sorin seluk, ita-nia rai viziñu Indonézia rasik hakarak hanorin portugés iha sira-nia eskola. Oinsá Señór Primeiru-Ministru nia polítika ba lian hanorin nian? Atu husi povu nia oan sira aprende ho lian materna de'it ka oinsá? Hatán ba preokupasaun ida-ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão afirma, governu planeia atu hanorin lian materna iha eskola sira, hodi fasilita labarik ki'ik sira ne'ebé iha área rurál, ne'ebé la hetan Tetun, hodi sira bele hatene lee no komprende, kapasita sira ba lian Tetun. Ida-ne'e hanesan pasu importante ida molok hakat ba aprende língua portugés. No lian materna ne'e la'ós atu tau iha universitáriu sira, maibé husi inísiu aprendizajen ne'ebé entre komprensaun labarik ne'ebé la hatene lee ho lian Tetun. Mas lian materna ne'e la'ós iha ona teste barak ne'ebé uza lian materna iha primeiros anos de eskola ne'e, labarik sira kompara ho sira seluk la uza ne'e, sira hatene liu. Iha teste husi sira be aprende ho lian materna, ho sira ne'ebé aprende ho tuir Konstituisaun da Repúblika dehan portugés ou Tetun, labarik sira liuhusi lian materna ne'e revela kbiit boot liu. Tanba lian materna ne'e atu hanorin de'it mak ida-ne'e: lee, hakerek. Nu'udar pasu importante ida. Lian materna ne'e hodi fasilita labarik sira kuandu hatene lee, komprende. Hatene lee, komprende liafuan ne'e. Hakerek, komprende liafuan ne'ebé sira hakerek, hodi bele kapasita sira ba Tetun ona, bainhira sira la hatene. I no mós hanesan pasu importante ida para ba portugés. Ne'e hanesan pasu inisiál ida para depois ba fali Tetun, Tetun ba liu portugés. Portugés, inglés, xinés, saida, buat ne'e hotu. Ne'e. Enkuantu Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, reforsa prezensa língua materna ne'e atu ajuda prosesu aprendizajen ba língua ofisiál, la'ós finál husi aprendizajen, maibé hanesan ponte ida atu reforsa, introdús kompleksu ba dezenvolvimentu literasia inisiál, atu bele uza transferénsia husi estudante nia koñesimentu iha kompeténsia ba sira-nia prosesu aprendizajen língua ofisiál Tetun no portugés, liuliu ba labarik sira ne'ebé hela iha área remotas, ne'ebé seidauk hatene no komprende língua ofisiál rua ne'e. Língua materna ne'e la'ós finál de ensino-aprendizajen, husi destinu finál de ensino-aprendizajen, maibé hanesan ponte ida ba atu reforsa, atu introdús konseitu kompleksu, ba dezenvolve literasia inisiál, atu bele uza, halo transferénsia ida husi sira-nia koñesimentu iha kompeténsia ne'e, ba sira-nia prosesu aprendizajen língua ofisiál rua, Tetun no portugés, liuliu ba ita-nia oan sira ne'ebé mak hela iha áreas remotas, ne'ebé mak sira seidauk asesu, ou ka sira seidauk hatene língua ofisiál Tetun i portugés, maibé no seu tudu atu hatete dehan katak prezensa língua materna ne'e para atu ajuda ajuda prosesu de aprendizajen ba língua ofisiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.